sesuai janji kami, sekarang kita akan buat video drama tentang di sekolahan ada suntikan gitu. Jadi campak rubella. Iya, jadi let's get. Oh, sebelum nonton video ini tolong like dan subscribe. Oke, jadi let's get started. Ini dokternya ya. Di suatu hari hiduplah seorang bapak guru bernama Pak Joni dan juga sesuai muridnya, Yaitu adalah ada ini si Boni. Iya, si Bona. Halo, namaku Bona. Aku punya teman. Boni, ayo keluar. Namaku Boni. Dia itu teman aku. Oke. Yuk. Halo, aku namanya Bella. Aku juga punya teman. Namanya Coko. Coko, kamu di mana? Halo, maaf ya, aku agak cacat. Aku dibantu kok sama Bella. Ayo. Oke, anak-anak, kita akan belajar IPA. IPA adalah Oke, aku minta waktunya sebentar. Sekarang kalian akan disuntik ya untuk campak dan rubella. Enggak, aku gak mau, Bapak. Aku takut. Kabur. Baru aja belum dijelasin udah pada lari semua. Anak-anak, kalau kalian tidak masuk, Bapak tidak akan mengizinkan kalian untuk pulang. Iya, Pak. Aduh, Coko. Bella, tolongan aku. Tuh. Boni. Ya sudah. Pak Guru, Pak Dokter, silahkan masuk. Iya. Assalamualaikum anak-anak. Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam, Pak. Oke, minta waktunya sebentar ya anak-anak. Bella, mana kamu Bella? Nanti siapa yang berani disuntik, nanti sama Bu Dokter dan Pak Dokter akan dikasih jajan. Yaitu ada buah naga, buah belewa, jagung, dan roti. Siapa yang mau disuntik? Aku. Oke, sekarang disuntik ya, nggak sakit kok. Tolong pegangin dong, Pak Guru. Iya, sini Ibu Guru pegangin. Nggak sakit kok. Loh, semuanya teman-teman kamu mana? Iya, sembunyi di sana. Oh. Ayo, jangan sembunyi. Iya. Ayo keluar. Iya, bentar lagi. Oke, ayo sini Ibu suntik. Ini Pak obatnya. Oh iya, terima kasih dokter. Siap ya. Jangan nangis, jangan lihat. Sudah ya? Iya, nggak sakit kan? Ya. Ini buat kamu. Buat Mbak, aku milih aja. Oke, nggak apa-apa lah. Aku mau. Itu jagung. Oke, silahkan ini jagungnya. Aku suka jagung. Ayo, nggak Ayo. sakit kok. Ayo, nggak Pak, apa-apa. tadi dia ngacung, Pak. Ya udah, ayo sini, nggak apa-apa. Nggak sakit kok, Bona. Ayo Bona, kamu ini laki-laki, masa takut? Ayo. Sudah Pak, jangan dimarahkan terus, nanti anak-anak makin stres. Iya Bu. Ayo Bona. Sini Bona. Ini Pak obatnya. Iya, makasih. Jagung. Jangan lihat ya. Aku takut Pak. Enggak apa-apa.